Après bientôt un an d'absence musicale, son dernier projet My Dear Melancholy étant sorti en mars 2018, The Weeknd revient avec un son, Lost in the Fire. Produit par le français Gesaffelstein, le single explose déjà les écoutes, ses fans étant toujours en attente d'un nouvel album du chanteur canadien. Ce sont eux qui ont d'ailleurs découvert le message caché du premier couplet de Lost in the Fire, où The Weeknd chante « Je veux juste avoir un bébé avec la bonne femme, parce que je ne voudrais jamais avoir à le cacher ». Ça ne vous rappelle rien ? En mai 2018, les rappeurs Pusha T et Drake s'étaient affrontés par son interposé, sur ce même sujet. Le protégé de Kanye West, Pusha T, a en effet révélé au monde dans The Story of Adidon l'existence d'un fils caché de Drake. Ce dernier n'avait plus participé à ce rap beef après cette nouvelle, avant d'assumer plus tard son statut de père dans plusieurs sons de son dernier album, Scorpion.